Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majlis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه: الترهيب من لبس الحرير للرجال إذا لم يكن بهم حكة ومن التختم بالذهب. Ini bab menakut-nakuti dari memakai sutra bagi laki-laki. Kalau campuran pang, amun campuran kada papa, asal tabanyak nang lain pada sutranya. Misalnya ada kain sutra Samarinda aja, itu paling sutranya 25 persen itu, tisu jua banyaknya. Nah, amun nang haram tu tabanyak sutra, apalagi sutra murni, haram bagi laki-laki, bagi babinian kada papa. إذا لم يكن بهم حكة, apabila tidak ada dengan laki-laki itu hikkah, gatalan. Amun ada gatalan, misalnya bila kada mamakai sutra, gatalan betambah. Nah, jadi harus memakai sutra, boleh nitu tu darurat ngarannya. ومن التختم بالذهب, dan ini bab pun menjelaskan tentang menakut-nakuti bagi lalakian dari bautas بالذهب, dengan emas. قال الله تعالى, Allah berfirman, ولباسهم فيها حرير. Pakaian mereka urang-urang surga, ولباسهم, pakaian mereka, فيها, dalam surga, حرير, sutra. Itu dalam Al-Quran itu. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير. Ujar baginda Nabi, لا تلبسوا الحرير, jangan memakai kalian akan sutra. فإنه, maka bahwasanya, من لبسه, urang nang mamakai akan sutra, في الدنيا, di dunia, لم يلبسه في الآخرة, tidak akan mamakai itu urang akan sutra di akhirat kaina. Artinya inya kada cagaran masuk surga karena inya tagawi nang haram. Urang nang manggawi nang haram, urang nang banyak maksiat, melakukan pelanggaran-pelanggaran, inya kada cagaran ke surga, tapi tempatnya di neraka. Di neraka kadada pakaian sutra. Nah, jadi itu maksud Nabi itu. Amun urangnya tubat pang, urangnya tubat, ampih inya mamakai sutra, tubat inya. Nah, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Urang nang bujur-bujur tobat dari dosa seperti urang nang kadada badusa. Seperti urang nang kadada badusa. Nah, jadi kita umat Rasulullah ini amun handak menjadi urang nang kada sindusaan, kada kawa, nang kadada, kada berbuat dosa, kadada berbuat dosa, kada kawa kita, karena kita kada maksum. Kalau kita handak menjadi urang nang kadada berbuat salah, kadada berbuat maksiat, Berat dan kada kawa. Karena kita ini urang nang bukan golongan maksumin, bukan golongan urang nang dijaga oleh Allah seperti para anbiya, para nabi. Kalau bubuhan nabi itu dasar dijaga Tuhan, sehingga mereka kada mau maksiat, baik sengaja atau lupa, baik ganal atau dosa halus, kada mau. Bubuhan nabi itu kada mau gawi dosa, baik sengaja atau kada ingat, atau dosa kecil, dosa besar, kada mau, dijaga bujur-bujur oleh Tuhan. Amun kita-kita ini pang, kita ini kada kawa untuk menjaga diri kita bujur-bujur daripada manggawi maksiat. Kada kawa, kita bukan urang nang maksum. Sekali lagi, kita bukan urang nang maksum. Dan memang kita sudah dirancang Tuhan untuk kadang-kadang manggawi dosa, mau kadang-kadang manggawi taat. Ini sudah memang dirancang Tuhan. Karena itu kita ada akal, ada nafsu. Nah, tapi kita bisa menjadi orang nang kada punya dosa. Kalau kita handak menjadi orang nang kadada sin berbuat dosa, kada kawa. Tapi kalau kita ingin menjadi orang nang kadada punya dosa, itu kawa. Macam apa? Bila kita berbuat dosa, tobat, maka dosa itu kada akan melekat pada kita. Bila kita berbuat dosa, ni gawian dosa nih, tagawi kita, tobat kepada Allah, maka dosa itu kada akan ada pada kita, dihapus oleh Tuhan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi memang umat Rasulullah tu macam nitu. Umat Rasulullah nih anugerah Allah lawan kita nih. Jadi kita ini nah, dengan berbuat dosa bukan berarti kita ini tertutup pintu surga, kada. Malahan dengan kita berbuat dosa, barangkali sebab dosa itu membuat kita ahli surga, membuat kita menjadi ahli surganya Allah. Macam apa? Nah, ketika kita berbuat dosa, kita tobat kepada Allah, dan Allah menerima tobat kita, maka jadilah kita kekasih Allah. Jadilah kita orang yang dicintai Allah. Dan kecintaan Allah kepada kita adalah modal yang terbesar agar kita bisa masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ada perkataan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ujar Sayyidina Umar, "Laula iddi'aul ghaib lasyahidtu ala khamsi nafarin annahum ahlul jannah." Nah, ini ada kaitannya dengan penjelasan kita tadi, bahwasanya ketika kita menggawi dosa, bukan berarti kita ini tertutup pintu surga. Bahkan berapa banyak orang nang sebab menggawi dosa, akhirnya dia dimasukkan Allah ke dalam surga. Nih, Sayyidina Umar berkata nih, "Laula iddi'aul ghaib, jikalau tidak takut aku ni mengaku-ngaku mengetahui perkara gaib." Seandainya aku ni kada takutan dianggap urang badadahulu tentang urusan nang gaib, ujar Sayyidina Umar, "Lasyahidtu ala khamsi nafar annahum ahlul jannah." Niscaya aku bersaksi atas lima golongan ini bahwasanya mereka itu ahli surga. Ini ada mengatakan perkataan Sayyidina Umar, berarti ini hadis mauquf ngarannya. Ada mengatakan dinisbahkan kepada Rasulullah, rawinya, periwayatnya Sayyidina Umar, maka ini hadis disebut marfu. Nah, kita ambil anunya aja ini, apa artinya, perkataan Sayyidina Umar yang mana sidin mungkin mendengar daripada baginda Nabi. Ujar Sayyidina Umar, seandainya tidak aku takut dianggap badadahulu mangatahui perkara gaib, aku akan bersaksi, jar sidin, lima golongan ni ahli surga. Yang pertama, al-faqir sahibul iyal. Urang fakir yang reda dengan kefakirannya, yang sabar atas kefakirannya, dan dia punya tanggungan. Dia punya tanggungan. Itu ahli surga tuh. Karena inya kadada hisab. Ini fakir. Nang dihisab nang apa? Fakirnya. Dan dia ridha dengan kefakirannya. Ridhanya dia dengan kefakirannya membuat Allah ridha lawan inya. Sabar atas tanggungannya. Nah, urang nang sabar itu, ujar Tuhan apa? "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Urang sabar itu dibayar pahala mereka. Pahala kesabaran tu nah dibayar Tuhan bighairi hisab, kadada hitungannya. Amun ibadah-ibadah lain, bila menggawi nang ini pahalanya 100, pahalanya 1000. Kalau pahala sabar, bighairi hisab, kadada hitungan. Pahala sabar tu kadada hitungan. Jadi berat, sabar ni berat. Mudah diucapkan sabar aja, sabar aja, tapi dalam perjalanannya berat sabar ni. Tapi kita kada salah berharap jadi urang sabar. Berharap jadi urang sabar. Nah, jadi kadang-kadang ada urang betakun, "Bungin ini 292 napa?" jar. Nah, Bungin ini 292 napa? Nah, itu makna, itu aksara daripada makna sabar. Nah, sad itu 90, ba itu dua, ra itu 200. Nya aksara itu kan ada hitungannya toh. Nah, jadi sabrun, sabar. Sabar. Artinya kita ingin berharap kepada Allah, kita ingin dijadikan sebagai orang yang sabar dalam menghadapi kehidupan ini. Nah, apalagi kaya kita-kita ini mau urus pesantren ini nah. Macam-macam nang dihadapi, santri ini, santri itu. Jadi perlu kesabaran. Tapi kita bukan mengaku kita urang sabar, kada salah aja kita berharap kepada Allah agar kita dijadikan sebagai orang yang sabar. Amun guru di Gampa, guru kita tu 232 itu kabir, kabir tu artinya besar, besar. 232 tu besar artinya Asmaul Husna Al-Kabir. Nah, itu 232 aksaranya nitu hitungannya. Nah, kaf itu 20 kan, ba itu dua, ya itu 10, jadi 32 sudah, ra itu 200, jadi 232 kabir. Kanapa kita kada umpat sidin 232 aja? Sidin wajar pandangan kita. Sidin ulama besar, alim besar. Nah, namun kita ini napa? Jadi kita jadi urang sabar ya, mudahan. Nah, ya, jadi hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Bahkan ada Nabi bakisah, jar Nabi, ada waktu aku handak masuk surga, jar Nabi, ada nang mangajali, ada nang bakajal-kajal, handak mangajali Nabi, sakalinya siapa orangnya? Bebinian nang fakir, nang kamatian laki, ini takana binian orangnya. Artinya baisian anak, bisian anak yatim, demi manggaduh anaknya sampai matinya kada sing lakian. Sabar banar tuh. Jadi binian nang kamatian laki, Bekurban segala-galanya ai untuk anak si yatim nang digaduhnya nini nih. Itu masuk surga itu. Pendahuluan tu bilang nang bakakajalan lawan Nabi. Ujar Nabi. Ini kada, hanyar habis iddah sudah handak kawin. Yang kedua, wal mar'atur radhi anha zaujuha. Perempuan yang ridha daripadanya suaminya. Jadi bebinian ni luar biasa jua, Allah beri anugerah. Nang mangajali Nabi masuk surga binian jua tuh. Han mudah handak mangajali Nabi, bayangakan Nabi handak dikajalinya, handak didahuluinya, binian jua. Ada binian jua nini nah, binian nih. Binian ni napa diberi Allah anugerah pintu surga tu begitu mudah bagi bebinian nih. Di mana kuncinya di laki ja. Ridha lakinya. Ridha laki tu kunci surga bagi bebinian. Ayyuma imra'atin sallat khamsaha wa shamat saumaha wa ahsanat farjaha illa dakhala wa matat wa zaujuha anha radhin illa dakhalatil jannah min ayyi abwabin sya'at. Tu kadada lalakian itu. Siapa jua binian, nah, binian ujar Nabi nah. Siapa jua binian nang puasa lima waktu, sembahyang lima waktu haja, puasa Ramadan haja, tapi menjaga kehormatannya, menjaga kehormatannya, dan dia itu ketika mati lakinya ridha, masuk surga dari pintu-pintu surga nang dalapan itu nang inya handak. Nang mana kah inya handak? Bebinian tu. Lakian ada lalakian, ya ada tu. Jadi binian ai cari keridhaan laki. Cari ridha laki. Biar pamamaian misalnya biniannya, tapi amun lakinya ridha, untung. Ai, pamamaian nang bini, panyarikan nang bini, tapi lakinya ridha, untung. Nya ridha laki ini nang dicari. Takuni ai tu, pian ridha kalo ulun kada? Nah, nitu. Apalagi mun ngaran ridha bedahulu. Kemudian nang ketiga, wal mar'atul mutasaddiqatu bimahriha ala zaujiha. Ini binian pulang nih. Perempuan yang mensedekahkan dengan maharnya atas suaminya. Jelas banar mahimungi laki, maulah ridha laki nini. Misalnya ada lalakian kawin, kada mayu maharnya nitu, dihutangi oleh si biniannya. Dihutangi oleh biniannya. Begitu sudah jadi suami istri, ujar biniannya, "Jujuran ulun, Ka ai, ulun bariakan." Nah, binian nitu ulih Sayyidina Umar, besaksi aku, jar Sayyidina Umar, itu binian ahli surga. Sayyidina Umar napa? Khulafaur Rasyidin. Siapa kada kenal Sayyidina Umar? Tentu Sayyidina Umar wani nang kaya itu, sidin mendengar dari Nabi. Intinya napa? Intinya, masalah jujuran itu jangan sampai mambaratakan. Itu intinya sebenarnya. Ayuha sambatannya jujuran itu 100 juta. Tapi bila lakiannya kada mampu, hutangi. Bila sudah jadi laki bini, beriakan. Beriakan. Ahli surga tu, binian tu ahli surga nitu. Apalagi kalau misalnya jujuran nitu kada dihabisakan lah, kada dihabisakan sagan pelaminan macam-macam, tapi disimpan, dimudalakan sagan bedagang. Ini guru-guru mengatakan itu berkahnya luar biasa. Guru-guru di Martapura mengatakan berkahnya luar biasa nitu, bakambang nitu cagaran. Ini duit jujuran nah. Kada dihabisakan. Mudali laki, binian ai nang handak kawin nih. Mudali laki. Nah, bakambang nitu, berkembang, insya Allah usaha maju, insya Allah usaha maju. Ini tabukti, ini mujarab, ini mujarab, buktiakan ja, buktiakan. Nah. Ini jangan habis sagan pelaminan. Pelaminan mana 30 juta. Tata riasnya 8 juta. Habis jujuran 40 juta, habis ka pelaminan ai. Tapi wahini bahaharatan pang. Bahari, bahari, bahari napa bahari? Tapi bahalai ha diulah. Lih, takuni urang tuha bahari nang kawin nih. Kursi plastik diandaki, tapi napa betatai di ruang tangah, di rumah pulang. Wahini pelaminan ganal pada rumah di halaman. Takalang jalan. Kada kawa lalu lagi urang. Ada salah pang. Hanya ngaran wahini, wahini jujuran bahari sadikit mayu. Banyak, ya kaitu tu pang jua. Padahal binian nih, jaka nang ujar Nabi, "Iltamis walau khataman min hadid." Jujurlah walaupun utas dari wasi. Sebaik-baik perempuan tu nang maharnya tu kada memberatakan. Kada memberatakan. Apalagi saurang, saurang baisi anak lah binian, ada lakian ada. Ganang anak lakian saurang tuh, kalau menjujur urang jua. Ada anak binian, jujur diparai urang, 100 juta aja maandak. Ganang anak saurang nang lalakian nang belum kawin tuh. Kalau diandak urang samiliar kena. Kemudian, wasyakhsur radhi anhu abawah. Yang keempat, seseorang yang ridha daripadanya kedua orang tuanya. Seseorang yang ridha daripadanya kedua orang tuanya. Kunci keberuntungan anak ada pada pian. Pian bila handak baisi anak nang sukses dunia akhirat, bauntung dunia akhirat, ada pada sampian. Kuncinya di mana? Ridha sampian nitu nah. Ridha sampian nitu. Dan keridhaan itu mesti kita ungkapkan. Apalagi amun tangah malam nah, berdoa, "Ya Allah, ulun ridha dengan anak ulun." Sambati ngaran anak tu. Sambati. Jadi harus hafal kawitan ngaran anak. Amun Salusin anak bisa kada ingat lagi soko. Sambati ngaran anak tu. Ya Allah, ulun ridha daripada anak ulun ini, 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 sambati. Maka dengan ridha ulun kepada mereka, ridhai mereka ya Allah, ridhai mereka ya Allah, ridhai mereka. Habib Ali Al-Habsyi, pengarang Simtud Durar nih. Kanapa sidin punya karamat badapat Rasulullah, badapat Rasulullah, badapat lawan Rasulullah, sampai rohani sidin tu dilihat oleh orang-orang kasyaf selalu berada di Madinah. Kuncinya keridhaan kawitan sidin, terutama ridha mama sidin. Jadi Habib Ali itu bisa membaca kitab nang apa, misal karamat wali ini, "Ma, doakan ulun, Ma." Artinya sekira ulun dapat nang ini jua, berdoa nang kawitan. Ada di antara manakib wali nang badapat Rasulullah, "Ma, doakan ulun sekira badapat Rasulullah." Berdoa nang kuitan, "Ya Allah, mudahan anakku nah tadapat Rasulullah, bakumpul lawan Rasulullah." Han, kawit urang bahari lawan anak. Urang bahari lawan anak. Ridha kawitan lawan anak pian, ridhai anak pian. Maka anak sampian akan menjadi orang nang sukses, bauntung, bukan hanya di dunia tapi di akhirat. Pernahlah kita nang kaitu lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, ulun ridha lawan anak ulun." Sambati, maka dengan ridha ulun terhadap mereka, ridhai mereka Tuhan ai. Bujur-bujur berdoa, bujur-bujur diungkapakan itu dari hati nang terdalam lawan Tuhan. Kalaupun saat ini misalnya anak kita nakal macam-macam, kada kawa diurus, kada kawa dipadahi, doa kita kada cagaran sia-sia. Doa kita ini menembus langit sampai. Cuma pabila Tuhan menyataakan, itu urusan Tuhan. Sebagaimana Nabi Musa berdoa dan dipastikan kabul, karena Nabi Musa nang berdoa, Nabi Harun nang baamin. Sekira Fir'aun binasa, 40 tahun hanyar terjadi nitu. 40 tahun hanyar tenggelam Fir'aun, hanyar binasa Fir'aun. Di Jawa tu ada Kiai Maimun Zubair, baisi anak itu sembilan, sembilan kah lalakian, samuaan jadi kiai. Samuaan jadi kiai besar di Jawa tu. Mbah Maimun Zubair tu. Sidin, kubur sidin di mana, di Ma'la, dekat Khadijah Al-Kubra. Karena sidin setiap artinya bulan jua maamalakan manakib Khadijah Kubra. Sidin begitu cinta dengan Khadijah Kubra. Jadi ya, sampai-sampai sidin meninggal haja di Makkah, dikuburakan di Ma'la, dekat makam Sayyidah Khadijah Kubra. Nah, jadi Kiai Maimun Zubair ini, sidin baisi anak alim barataan, kada nang kada alimnya. Napa amalan sidin? Amalan sidin napa? Amalan sidin maamalakan doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya," ampat kali, nang kalima, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu kembalinya ke anak nih tuh. Kembali berkah doa kita lawan kawitan tuh. Itu kembalinya ke anak berkahnya. Karena ujar Nabi, "Birru abaakum tabirrakum abnaukum." Baktilah kalian kepada kuitan, maka akan bakti kepada kalian anak-anak kalian. Bila kita menyenangkan kawitan dengan kita rancak mendoaakan sidin, maka anak-anak kita akan menjadi penyenang hati kita, penyenang jiwa kita. Jadi bagus banar diamalakan nitu. Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Saban habis sembahyang. Tu anak cagaran jadi urang bauntung barataan nitu. Kembali ke anak nitu. Untungnya nitu. Nah, kaina anak tu akan menjadi nang ini nah, artinya anak yang ridha daripadanya kawitannya. Nah, macam apa sekira kita punya anak nang bisa menyenangkan kawitan? Kita kawitan maka harus membantu anak kita sekiranya bisa berbakti lawan kita. Macam apa? Dengan kita mendoakan inya. Nah, termasuk doa nang kembali berkahnya kepada anak, doa tadi diamalakan. Dalam kitab Risalah Muawanah, Nabi mengatakan, ada disebut, aja Nabi, "A'inu auladakum ala birrikum." Tolongi anak kalian itu untuk bakti lawan kalian. Nah, ini perintah Nabi kepada para orang tua. Sekira membantui anak agar bisa bakti lawan para orang tua itu. Kaya apa? Banyaki didoakan, banyaki didoakan. Nah, kemudian yang kelima, nah, terkait dengan pembahasan kita tadi, wattaibu minadz-dzambi, orang yang tobat daripada dosa. Itu pun orang yang Sayyidina Umar bin Khattab berani bersaksi bahwa mereka itu termasuk ahli surganya Allah. Nah, jadi lima golongan ini nah, Sayyidina Umar besaksi, besaksi sidin bahwa mereka itu sidin ahli surga. Orang nang tobat daripada dosa. Rasulullah mengatakan, "Lallahu afrahu bi taubati taib minadz dzam'an al-warid." Lallahu, sungguh Allah, afrahu, lebih gembira, bi taubati taib, dengan tobatnya orang nang tobat, minadz dzam'anil warid, daripada gembiranya orang yang sangat haus lalu batamuan banyu. Kita ni haus banar, lalu disurungi urang banyu, kaya apa hati kita gembiranya? Zam'an itu sangat haus, bila kada minum, binasa. Itu zam'an. Zam'an itu urang nang bersengatan haus, bila kada minum, celaka. Bila kada minum, bisa bematian. Itu zam'an. Mun kita paling-paling atsyan. Nya atsyan, nya nang sangat haus tu ada atsyan, ada zam'an. Nah, kalau atsyan itu haus, tapi masih kawa manahani. Atsyan, masih kawa mantu bahasa Arab gitu. Nah, jadi kalau atsyan itu haus, tapi kita masih kawa manahani nang kaya kita handak puasa tuh. Ya Allah, nah, kita puasa tuh atsyan, jadi itu haus, haus, tapi kawa haja manahani, kawa haja. Siang kita puasa, mulai baisukanan kada sing minuman, sampai tangah hari, liwar hausnya, apalagi hari panas tuh atsyan haja nitu, atsyan haja. Tapi kalau kalimatnya zam'an, bila kada minum, cagaran mati. Nah, lalu si zam'an ini badapat banyu. Kaya apa gembiranya? Kaya apa senangnya? Sakalinya Allah Ta'ala itu lebih gembira dengan hambanya nang tobat. Allah Ta'ala lebih gembira menerima hambanya nang taubat dari dosa-dosanya, melebihi gembiranya si zam'an ini nah ketika badapat banyu. Wa minal aqimil walid, Allah Ta'ala itu lebih gembira dengan menyambut hamba-hambanya nang tobat daripada dosa, daripada aqim al-walid, daripada urang nang mandul yang taulihi anak. Urang ni sekian puluh tahun kada sing anakan. Ternyata diberi Allah anak. Macam apa hati gembiranya nitu? Ternyata Allah lebih gembira dengan menyambut hambanya nang tobat daripada dosa, daripada kegembiraan yang dirasakan oleh si aqim ketika dapat anak itu. Kemudian, Wa minadh-dhallil wajid. Allah Ta'ala lebih gembira dengan hambanya nang tobat dari dosa daripada orang nang tersesat yang menemukan jalan keluarnya. Orang tersesat di tangah hutan 2-3 hari, taulihi jalan keluar, kayapa himungnya, kayapa senangnya, kayapa bahagianya. Sakalinya Allah lebih gembira dengan hambanya nang tobat, melebihi gembiranya orang nang sasat ketika bertemuan jalan keluar. Nah, karena itu, faman taba ilallahi taubatan nasuha, siapa tobat kepada Allah akan tobat nang benar, ansallahu hafizaihi wa jawarihahu wa buqa'al ardi kullaha khatayahu wa dzunubah. Siapa bujur-bujur tobat kepada Allah, maka Allah akan membikin lupa Rakib Atid pencatat amalnya nitu. Kada ingat lagi malaikat tu. Allah akan membikin lupa anggota-anggotanya. Anggotanya mata, nang di mana inya mata tu malihat nang haram, kada ingat lagi. Maka mata tu cagaran besaksi tu, bepandir mata tu cagaran. Tangan, nang inya menyentuh nang haram, Allah bikin lupa. Kada ingat lagi si tangan ni besaksi. Batis nang melangkah ke tempat nang haram, ketika hamba ni tobat, Allah bikin lupa. Sehingga seluruh anggota tubuhnya kada jadi saksi, kada bersaksi untuk dia atas dosa-dosa dan kesalahannya. Nah, jadi termasuk orang nang memakai pakaian sutra, tu tangannya tagawi nang haram kan, ya kalo, tubuhnya tagawi nang haram. Tapi bila tobat, bila tobat kada ingat lagi, kena anggota-anggota tubuhnya nini besaksi bahwa inya pernah memakai pakaian sutra. Asal bujur-bujur tobat. Nah, macam nitu jua dosa-dosa nang lain, macam nitu jua. Wa an Aliyin radhiyallahu anhu qala, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha hariran faja'alahu fi yaminih. Dari Imam Ali, ujar sidin, aku melihat Rasulullah mengambil sutra, maka menjadikanlah Nabi akan sutra itu pada tangan kanan sidin. Nah, diingkuti nih kain sutra di tangan kanan. Wa dhahaban faja'alahu fi shimalih, dan Nabi mengambil emas, maka sidin jadikan di tangan kiri. Tsumma qala, kemudian Nabi berkata, "Inna hadzaini," sesungguhnya dua macam banda ini, sutra lawan amas, "haramun ala dzukuri ummati," haram atas laki-laki daripada umatku. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qal, daripada Imam Anas bin Malik, rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memberi keringanan Rasulullah, li Zubair wa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhuma, bagi Zubair dan Abdurrahman bin Auf, Nabi memberi keringanan, artinya membulihakan Nabi bagi dua orang nih, Zubair bin Awam, Abdurrahman bin Auf, fi lubsil harir, pada memakai sutra. Napa alasannya? Lihikkatin, karena gatalan, kanat bihima, yang ada gatalan itu bihima, dengan keduanya. Nah, boleh aja kalau kita berpenyakit gatalan memakai pakaian nang diharamkan seperti sutra itu. Kaitu jua nang haram-haram, kalau memang darurat maka dibolehkan. Ada kaidah ad-darurat tubihul mahzurat. Keadaan darurat itu membolehkan yang diharamkan. Keadaan darurat maulah boleh sesuatu nang haram. Nang haram bila darurat jadi boleh. Asal bujur-bujur keadaan darurat. Makan babi haram, tapi ketika darurat kadada lagi pamakan, bila kada makan babi mati. Nah, itu maka hukum makan babi menjadi boleh. Nah, inilah hukum Islam, lentur. Hukum Islam ini kada baku, kada karas nang kada kawa dirubah-rubah, kada. Hukum Islam ini lentur. Keadaan bisa berubah. Keadaan bisa berubah tergantung situasinya dan tergantung orangnya. Karena itu kita kada boleh menilai orang dengan kacamata kita. Karena mungkin haja bagi kita kada boleh, bagi orang boleh. Lah, bagi kita kada boleh, bagi orang boleh. Kita jangan menilai orang dari sudut pandang kita. Bagi orang boleh, bagi kita bisa haja kada boleh. Karena hukum itu berbeda-beda sesuai situasi dan kondisi. Nah, kemudian at-targhib fi lubsil bayad minats tsiyab. Allahu a'lam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, insyaallah pada malam Kamis depan itu hidup 12 Jumadil Ula. Nah, jadi biasanya kita setiap bulan itu membaca manakib Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Seharusnya hidup 11 malam Rabu, malam Rabu tapaimbai guru di majelis sidin kan. Nah, jadi malam Kamis depan hidup 12, insyaallah kita akan melaksanakan majelis bulanan, yaitu manakib Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Masalah konsumsi itu biar majelis nang manyiapakan napakah kaina. Bagi jamaah nang handak membawa wadai atau apa, kada papa bawa niat, kada papa. Cuma majelis menyiapkan. Nah, jadi karena manakib Khadijah ini lawas sudah majelis ini maamalakan. Nah, majelis maamalakan dan kita meyakini salah satu bentuk keberkahan sehingga kita dimudahkan Allah pembangunan di punduk pesantren di majelis ini, berkah kita maamalakan manakib Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Alhamdulillah sudah puluhan, bukan puluhan tahun lagi ini. Mulai kita tamat Darussalam, kita mengamalkan manakib Khadijah Kubra ini. Tahun 2000 tamat Darussalam. Jadi kita amalkan mulai nang urang bedua betiga sampai sekarang. Nah, sampai sekarang berarti sudah 24 tahun. 24 tahun. Nah, jadi alhamdulillah kita diberi Allah kemudahan berkat Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Tukang alhamdulillah kada baampihan begawi nih. Insyaallah nih, artinya bangunan di muka nih parak lagi sudah selesai nih. Jadi kantor nang di muka nih bisa kita hancur nih. Nah, jadi untuk lebih apa, sakira majlis terlihat luas, terlihat nyaman dilihat, pina kumuh sudah, pina kumuh tuh, kantor tuh pina buruk banar sudah ja. Jadi nyaman diparaslini kena. Jadi, dan kita alhamdulillah diberi Allah kemudahan berkat baginda Rasulullah, jua termasuk berkat Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Karena kita alhamdulillah saban bulan kita mengamalkan manakib Khadijah Al-Kubra. Dan mudah-mudahan jua nang hadir di manakib Khadijah Al-Kubra, Allah beri kemudahan dalam segala urusan, baik urusan dunia maupun urusan akhirat. Dan mudah-mudahan diberi rezeki yang halal, yang berkah dunia dan akhirat. Mudah-mudahan, dan mudah-mudahan nang hadir kena di manakib Khadijah Al-Kubra itu diberi Allah kecintaan Rasulullah, kecintaan kepada ahlil baitnya Rasulullah, dan mudah-mudahan sebagaimana Allah kumpulakan di dunia untuk hadir di majlis manakib Khadijah Al-Kubra, mudah-mudahan kena di akhirat di dalam surga takumpul dengan Khadijah Al-Kubra dan suami beliau, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصلحا وسلاما وبركة يا الله، وبركة يا رحمن، وبركة يا رحيم. Gasan berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami para santri dan para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepada-Mu ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridho-Mu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren ini dan majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Ya Allah, curahkanlah, ya Allah. Sehatkanlah selalu guru kami, ya Allah. Panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat, juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم يا حي يا قيوم يا فرد يا وتر يا صمد يا سند يا من إليه مستند يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم استر أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم ارفع أمة محمد. اللهم أصلح أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد فرجا عاجلا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وقدم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم افتح علينا باب الخير وباب البركة وباب النعمة وباب الرزق وباب الصحة وباب القوة وباب السلامة وباب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم.